Pamiarsa, pakéling Hari Sumpah Pemuda kalaksanayang nyabran warsa pinaka salah silih sinunggil madué kapuruan sané kabinekayang bangsa Indonesia. Yowanané mangkin ring nengahin panglimbakan teknologi miwah globalisasi lan gegirah Sumpah Pemuda patut sayuakti katelebang antuk nampénin alikan jaman. Ring tengahing era digital, pakibé pinih ageng, majeng pasikian inggih punika polarisasi, tur nglimbaknyané gatra sané nénten janten utawi hoaks. Yowanané mangkin sida dados bénténg pasikian ring ambaralaya, jakti-jakti nelebang pasikian maartos nglawan hoaks. Yowana mangda madué kawagedan literasi digital sané kritis, antuk nyelehin gatra, ngrereh sané pastika, tur ngwangdéang panglimbakang gatra kaon punika. Toleransi ring media sosial, sida becik nampénin suku agama sané mabina-binayan, panampén indik politik ring media sosial. Sumpah Pemuda ngicénin peplajahan antuk masikian, yadiastun rauh saking kahanan sané mabinayan, sané pinaka etika berkomunikasi ring ambaralaya. Jadi kalau menurut saya itu makna Sumpah Pemuda di era digital yang sekarang atau orang-orang sebutnya itu Gen Z itu lebih ke gimana sih caranya kita untuk membuat digitalisasi itu menjadi positif seperti yang orang-orang sekarang, bahkan anak-anak kecil sekarang kan udah megang smartphone, udah megang gadget, jadi bisa memposting hal-hal positif seperti kearifan lokal yang ada di Indonesia, terus keunikan di Indonesia, serta budaya-budaya ada di Indonesia. Jadi dengan cara itu kita bisa menjadikan Indonesia itu lebih maju dan lebih terkenal. Bukan yang sebaliknya, dengan adanya era digital Indonesia semakin turun. Kalau menurut saya, dengan adanya teknologi, kita bisa memanfaatkan teknologi untuk membuat konten-konten edukasi, untuk mengajak sesama untuk meneruskan budaya-budaya yang ada di Indonesia. Harapannya tidak hanya sekedar menggelorakan dengan upacara saja, mungkin kita juga bisa membuat perlombaan mungkin ya, perlombaan-perlombaan yang berkaitan dengan Hari Sumpah Pemuda. Satu tanah air, sida katelebang becik nglintangin karya miwah inovasi antuk majuang bangsa. Yowanané, kaaptiang sida dados pangripta, nénten wantah konsumén teknologi. Lianan punika, taler madalang produk lokal, bangga nganggén tur mromosiang produk anak bangsa, sané becik antuk majuang perekonomian nasional, malarapan antuk nelebang becik gegirah Sumpah Pemuda duk 1928 né lintang, taler becik antuk nglimbakang kawagedan adaptasi teknologi ri tepengan mangkin. Pemuda Indonesia dados pamucuk ring sajeroning manggih visi Indonesia Emas, warsa 2045. Ekayana, Bali TV.